homme algab minu reis Eestist Hispaaniasse koos tuukriga Volkswagen Golfis. Alustuseks tuli koer viia loomaarsti juurde, et ta saaks omale vajalikud vaktsiinid. Lisaks vahetati punane varjupaigapass päris Euroopa Liidus kehtiva koerapassi vastu. See algasid toimingud kodus. Tuli laadida tehnikat, tuli autost eemaldada tagumine iste. Ise ma sellega hakkama millegi pärast ei saanud. Et vaatasin küll videot, aga ei õnnestunud. Ühe korra varasemalt kevadel olen ma selle istmeselt kuidagi moodi kätte saanud, aga sel korral see kahjuks ei õnnestunud, nii et tuli natukene hilisemalt abi paluda. Laaditavate asjade hulgas oli ka see vahva plasmasüütaja, mis siis on nagu tikkude või välgumihkli asemel, et saab ilusasti priimuse põlema. Otsisin välja oma reisi köögipoole. Natuke sööki, mis kodus oli, sai siia pandud. Ja siis priimus, nõud, õli, kiiresti valmivad asjad, kohvi, tee. Sööki loomulikult ostab tee pealt jooksvalt juurde. Usun, et seda on odavam teha mujal kui Eestis. Siin on kaasaminevad riided, valik tehtud selle järgi, mis on mugav, et kõik üksteisega matchiks ja et millegist ei oleks nagu kahju. Hästi palju on kaasas aluspesu ja sokke, kuna ma ei tea, kuna mul nagu pesupäev tuleb, et neid siis oleks. Jalanõusid on kaasas 3 paari, talvesaapad tossud ja kroksid, võltskroksid on sellepärast, et nendega on hea autost väljas niivisi supsti asju ajada. Hügeenitarbed, sinises kotis on elektroonika ja on ka kott, mis hakkab minuga kõikel kaasas olema. Siin on asjad, mis tuleb kaasa võtta, panin kõik üksi pulgi kirja, tegelikult nimekirja jooksvalt veel täiendasin. Siin on minu kass, Carlos, kes läks hoidu kuuks ajaks. Nibin-nabin poest oli ikka ühteist vaja, nii sai tehtud ka tiir. Tossin soojendaja, karbid, siis akende katteks fooliumi. Soojendaja selgus, et ei olegi nii hea kui vaja. Regiost sain Euroopa teede atlase, mille üle mul on hea meel. See on kõikelt läbi müüdud, et kes tahab võtka otse ühendust Regioga. Nende kodulehel seda ei ole, tuleb eraldi küsida. Olen väga tänulik, et nad võtsid minuga ise ühendust ja et ma sain. Maksis 10 eurot, et hästi, hästi sõbraliku hinnaga. Siin on näha minu pisikene golf, millega ma siis lähen Hispaaniasse. Kuna ma seda tagumist istet siiski ise sealt välja ei saanud, siis võtsin ette esimese autoparanduse, elistasin Haage autosse, nad võtsid mu kohe jutule ja tõssid mul istme välja. Selle väikse tööst isegi raha ei tahetud ja ka noh, ma natuke ikkagi antsin, sest nii hea teenindus lihtsalt oli ja minu elu tehti kõvasti kergemaks, et suur tänu Haage autoparandusele. Täiesti juhuslik valik, Google'iga viskas selle Haage autoparanduse kõige enne, panin otsingusse Tartu autoparandus, kui ise Tartus olin ja see oli see, mis ette jäi. Linnas olles käisin ka sõbrale poes ja seal teie ette siuke kate. See tegelikult on mõeldud autole ja ma arvan, ta käib kuskile taha. Aga mina panin ta teibiga kahe istme vahele, et üleval on võrk, ehk siis aala mul tagant ei lenda koer ette. Koer on küll kinni, aga ta ei ole puuris. Et ta on rihmaga kinni, aga ei ole puuris. Ja nii ta ikkagi näeb seda, mis nagu toimub. Seal alla ääres tegelikult on veel omakorda taskud ka. Maksis 8 eurot, ma olen väga rahul. Kiire paigaldus ka nagu näha, et gorilla teib paistab päeva. Ja siis ma käisin veel lõunakeskuses Pekos ja ostsin sellise vidina. Et siin on nüüd siis üksed suured taskud, mõtlesin, et panen siin asjad, mida on vaja ruttu võtta või ööseks näiteks, et autovõtmed ja mobiiltelefon kuskile kähku ära panna, nii et kähku kätte saab hügeenitarbed kuhu panna. Et mingid siuksed pisividinad või kas või luetav raamat, mul on kaasas päris palju raamatuid, kuna varakult läheb pimedaks ja õhtutega tuleb midagi peale hakata. No selline see setup siis on. Kõigil mu sõidukitel on olnud alati tagumised aknad tumedad ja kõige tumedamad, kuna ma kipun ikka igasugust kola vedama või aegalt autos magama ja siis on hea, kui on mingisugune privaatsus. Aga seekord ma otsustasin panna siis aknakatted veel lisaks, et oleks natukene soojam, kuna ma tean, et kui see klaas on ära kaetud, siis tegelikult see aitab. Et seda vahet on kohe nagu füüsiliselt tunda, et aitab. Aga noh, kuna ma seal väga nagu pusida ei viitsinud, siis ma tegin nii kiiresti, kui vähegi sai. Alguses mõtlesin, et topin ta sinna kuidagi pragude vahele, aga see ei toiminud. Võibolla ma toppisin pahasti ja siis noh, pärast võtsin lihtsalt teibi ja teipisin kinni. Et eks näis, kas ta kukub ära või kuku ise, ma arvan, et kukub see gorilla teip. Ta on mul olnud teises sõidukis õues välitemperatuuride juures ja mulle tundus, et enam nii hästi ei kleebi, et
et tee peal ma ostan kuskilt ühe MacGyver teibi igaks juhuks, et võib-olla on vaja midagi üle teipida. Või noh, tegelikult alati on hea, kui autos on üks MacGyver teip, sest see päästab päeva. Aga nii ma siis seda siin puserdasin. Ossin kaks rulli Handymanist, üks maksis mingi 4 eurot pudinatega. Ja sellest enam-vähem jagus, et küljeklaasid said enam-vähem ilusti, tagumine oli paras pusle, aga no peas, et toimib, et ei aja taga esteetilist ilu, põhiline on antud hetkel lihtsalt funktsionaalsus. Mulle teeb rõõmu see, et see ei paista ka väljapoolt, et midagi sinna on ette pandud või et seal on mingisugune fooliumi moodi asi, mis reedaks, et sees elatakse. Reisides üksinda naiste rahvana siuksed asjad, turvalisus on ikkagi oluline ja selle peale tegelikult tuleb mõelda juba eos. Et see oli ka põhjus, miks ma lähen nagu golfiga, et mul on tegelikult ka teine auto, mis on oluliselt suurem, aga mis kindlasti oleks tõmmanud rohkem tähelepanu. Teine asja on ka see, et golf võtab vähem kütust. Siin on nüüd elektroonika, mis minuga kaasa tuleb. Paar akujaama, päiksepaneel, hunnik juhtmeid, plasmasüütaja, vist on niivise asja nimi, blender, Garmin, pealamp. Mul on olemas ka EcoFlow akujaam tegelikult, koos suure päiksepaneeliga, aga ma ei võta neid nimelt kaasa sellepärast, et kui midagi juhtub ja ma mingil põhjusel pean tulema koer rihma otsas ja seljakot seljas jala tagasi, siis mul neid asju ei ole kindlasti kuhugi panna. Lisaks, kui keegi nad ära võtab, oleks mul nagu väga kahju.